Sofraya gelsene Meryem. Herkes gelseydi de öyle otursaydık. Halil geldi herhalde. Heyecanlandım ben vallahi. Geliyorum ben. Hoş geldin Meryem. Hoş bulduk İhsan abi. Hayatım, bir bakar mısın? Pardon. Hayatım, melekler nerede? Ya sorma İhsan. Ben şimdi düşüp bayılacağım. Mithat Kerem'i bulmuş götürmüş. Melek çocukları toplayıp onun peşine gitti. Onun üstüne Meryem geldi. Halil ortada yok ya. Elim ayağım karıştı vallahi. Başak, ne oldu? Bir sorun mu var? Yo, ne olacak tatlım? İhsan da şimdi Halil'i arıyordu yemek hazır diye. Peki tamam. Annesi gelin haberi var mı bu durumdan? Ne durumundan? Halil'le bizi diyorum. Tanışacağımızı falan biliyorlar mı? Tabii ben söyledim Zümrüt teyzeye. O da çok sevindi, çok mutlu oldu. İyi, sevindim. İhsan sen de hani Halil'i arayacağım dediydin. Ha, tabii. Öyle dediydin değil mi? Hadi gel biz içeri geçelim Meryem. Oğlum bu saat olmuş, niye haber vermediniz? Amca telefonun kapalı dünden beri, gece bir mesaj çekmişsin o kadar. Nasıl şimdi babam, ne dedi doktor? Tansiyonu yükselmiş. Taşikardisi olduğu için hoca gece boyunca tutmak istedi ama iyi şu an çok şükür, merak etme. Hatta dükkana bile gitti. Tamam, geliyorum ben de. İhsan, sen de kötü bir haber verme kardeşim. Oğlum hayırdır, kötü bir şey mi oldu? Bana bak, Mithat melekleri mi oldu yoksa? Melekler nerede ki? Buradaydılar da konağa gittiler. Bana bak, ben seni niye aradım biliyor musun? Meryem burada. Hani buraya gelecektin ya, yemek yiyecektik. Kardeşim kusura bakma. Babam dün hastanedeymiş, benim de şimdi haberim oldu. Eve geçiyorum ben. Tamam kardeşim, geçmiş olsun. Evet. Durum şu. Cumali amca hastalanmıştı ya hayatım. Hı hı. Halil yemeği başka zaman yiyelim dedi. Kusura bakmayın dedi. Aslında haklı tabii. Hastalık bu. Ya tabii yani talihsizlik işte. Çok mu ciddi babasının durumu? Yok değil. Ha. Ama yine de gelmiyor yani. Neyse, ben müsaadenizi isteyeyim o zaman. Yani olmadı böyle. Şimdi ben çok üzüldüm. Evet ya, olamadı. Olmadı. Yani sana da ayıp oldu. Hastalık işte. Ne yapalım? Ya yemek yeseydik tatlım. Yok, teşekkür ederim gerçekten. Ya benim hiç içime sinmedi böyle. Kısmet.